Kai a mātou, wā mātou ake tauira. Nei rā te kōrero a Marama Fox o Te Pāti Māori me te hiahia a te kaiwaiata nō Amerika a Chris Brown ki te whakatū konohete ki Aotearoa me te kōrero ki ngā rangatahi e pā ana ki te tūkino wahine. Hoi anō, ko te akiaki a wētahi me tuwhera kē i ngā whakaaro ki tētahi tangata kua murua kē i ōna hara. He rongonui āna waiata ki te hunga rangatahi, heoi ko āna mahi patu wahine kāore i te noho pai me ngā mātua. Mehemea ki a au, ā, ka huri aku tamariki ki ērā o ngā tūpuna hai tauira mā rātou, ā, ō rātou whānau hei tauira mō rātou. Pai ake ki a au ngā tangata e tipu ake kai roto i Aotearoa nei. E ono tau ki muri ka patua a Brown i tona hoa wahine a Rihanna, he kaiwaiata rongonui anō hoki. Heoi, e ai ki ana kaitautoko i Aotearoa, kua huri kē ia ki te mahi whakaora, hāpai hoki i te hunga e taka ana ki te hē. When you look at how quickly his tickets have sold, when you look at his music sales around the world, I think it shows that he has a following, he has an influence, and if he can have a message with what he brings to New Zealand as well, then that can only but be beneficial. Kei te tautoko a Kahurangi Tariana Turia, kei a Brown pea he pukenga āwhina i te hunga rangatahi. I think that he can do far more good than bad. I think he can set a positive example to all of us, really, and, you know, about facing up to our faults. Accepting fully the punishment that we get. E ai ki te rōpū whakaruruhau i ngā wāhine, kāore anō rātou kia kite i tētahi mahi e tautoko ana i te whakaaro kua tīni katoa te āhua o Chris Brown. Kua puta anō hoki te kōrero mai te tari a Kingi Tūheitia e kī ana kāore ia mō te tuku pōhiri atu ki a Brown, he kino rawa atu ki a ia te mahi tūkino wahine. Heoi, hei tā Turia anō, kāhore kē he kaupapa e whakatikatika ana i tēnei raru, mā te aha i te whai ara hou. I've always tried to look in our communities for key people who can make a difference. I believe that in this particular situation he could make the difference in getting our young people to think differently about how they are. Kāore anō a Brown kia tuku i tana tono ki te tari manene. I tēnei wā kei te hokona tonu ngā tīkiti mō tōna konohete a te marama o Hakihea. Irana Smith, Te Karere.